ni na anhte nawku hpung hpe bai shingwi shaloi gaw, anhte ni na nawku hpung gaw pyi Karai Kasang a bungli hpe matut galaw na matu re. Dai majaw Karai Kasang a bungli, Hkristu Yesu a ndai bungli ni hta hkaw tsun ai nga ai, shamai sai nga ai, jahkung jahpan ai nga ai, ndai masum nawng ra. Anhte kalang lang nawku hpung gaw hkaw tsun ai jaw ai. Ndai karum kahtawng ai ni, ndai kaga ga ni n nga ai. Ya dai ni anhte hkalup hpung a garai masa gaw, anhte mung mawng sha ni hte htup ting ring ngai gaw hkam la. Mung masa htunghking, sut masa e, hkai lu hkai sha, rem rem sha yawng lawm ai. Yesu a sasana hpe matut galaw na, dai ni mung a hpung re. Dai majaw dai ni anhte gaw sasana san nawku hpung wa ni, American sasana ni, laika sharin jawng galaw ya ai, hkai tsun jawng galaw ya ai, tsi num galaw ya ai, dai hte anhte hpe shakawn jahpan. Ya dai ni anhte ndai hpe galaw ra, ya anhte hpa jasan ni galaw ai, kaga anhte law law, nawku hpung galaw ai ni, karum kahtawng